Biberiyenin faydaları şunlardır. B6 vitamini var. Folat, tiamin, çinko, sodyum, potasyum, bakır, magnezyum, manganez, demir, fosfor, kalsiyum gibi birçok faydalı vitaminleri içerir bizim biberiyeler. Evet, her evde bulunması gereken bir bitkidir. Mutlaka ve mutlaka biberiyeyi evimizde ekelim. Zaten ekilmesi de biberiyenin bakımı da çok basittir. Normal her yerdeki toprakta büyüyebilen bir bitkidir. Sadece suyundan eksik etmeyiniz arkadaşlar. Evet, kürümüze başlıyoruz. Muhteşem varislere karşı çok güzel bir kür yapıyorum arkadaşlar sizlere. Biberiyelerimizi tabii ki de önceden duruluyoruz. Ondan sonra kurutuyoruz. Kuru olması gerekiyor. Şimdi alıyorum ben. Yaklaşık şöyle bir 10 dal biberiye alalım. Ve biberiyelerimizi bu sefer şöyle sadece yapraklarını alıyoruz. Şöyle ters sıyırdığımızda yapraklar kolaylıkla ayrılıyor sapından. Biberiyelerimizi bir cam kavanoza yerleştiriyoruz. Bu arada biberiye gerçekten kokusu da çok güzeldir. Biberiyenin yemeklerde mutlaka kullanalım, salatalarda mutlaka kullanalım. Çok ama çok faydalı bir bitkidir arkadaşlar. Evet, yerleştirdim şöyle bir cam kavanoza. Ve arkadaşlar, bu bizim en sevdiğimiz şifalı bitki defne yaprağı. Kurutulmuş defne yaprağından alıyoruz yaklaşık 10 yaprak ve alıp baharat öğütücümüzde öğütüp ufak ufak hale getiriyoruz arkadaşlar. Baharat öğütücünüz yoksa da şöyle parçalayarak da tabii ki de ekleyebiliriz arkadaşlar. Şöyle ufak ufak parçalarız, ekleriz. Böyle de olur. Ben öğütücüden öğütmeyi tercih ediyorum. Evet, öğüttüğümüz defne yapraklarımızı da kavanoza aktaralım. Ve tam tamına 200 mililitre arkadaşlar sızma zeytinyağı ekliyorum. Bu kürü gerçekten kullanınız, muhteşem sonuçlar alırsınız. Varisli damarlar için muhteşem bir çözümdür. Evde kendiniz doğal bitkilerden bu şekilde faydalı yağ hazırlayıp uygulayabilirsiniz arkadaşlar ve muhteşem bir şekilde varislere, eklem ağrılarına çok faydalıdır. Aynı zamanda da yüksek derecede antioksidan ve antibakteriyel bir yağ olacaktır. Bir tencereyi alıyoruz. Tenceremize ufak bir küçük havlu yerleştiriyoruz. Kavanozumuzu yerleştiriyoruz. Tenceremize kavanozun yarısına kadar gelecek kadar su dökelim arkadaşlar. Ve şimdi biz bunu kısık ateşte kaynatmaya başlıyoruz. Evet arkadaşlar, tenceremizi ocağa koyalım ve suyunu yarım saat çok kısık ateşte kaynatalım arkadaşlar. Suyu kaynayacak, yağ da ısınacak
Ve bu ısıyla biberiye ile defne yaprağının özü yağ karışacak ve muhteşem bir yağ alacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yağımızı yarım saat güzelce ısıttık. Şimdi alıyoruz. Öncelikle bir güzel şekilde karıştıralım. Zeytinyağıyla, defne yaprağıyla biberiye güzel bir şekilde karışsın. Kavanozun kapağını kapatalım ve arkadaşlar yağımızı tam özünü çıkara hazırlamak için havluya saralım. Karanlık ortam yaratalım ve bu kavanozumuzu, bu yağımızı bu şekilde 10 gün daha karanlık ortamda, mutfak dolabında, serin yerde bekletelim arkadaşlar. 10 gün sonra hazır olacaktır. Beklerken her gün açalım havluyu ve yağımızı alıp bu şekilde karıştırıp ondan sonra tekrar şöyle kapağını açıp kapatıp tekrar havluya sarıp yağımızı bu şekilde bekletip hazırlayalım. Gerçekten muhteşem bir yağdır. Çok ama çok faydalıdır arkadaşlar. Bunu bu şekilde yapınız ve varizli damarlara veda ediniz arkadaşlar. Şimdi de gelelim kullanımına. Şimdi 10 gün tuttuktan sonra karanlık serin ortamda yağımızı alıyoruz ve kullanmasına geçiyoruz. Tabii ki de yağımızı bir süzgeç yardımıyla süzüp alacağız ve sadece sıvı yağ oluşacak arkadaşlar. O oluşan sıvı yağı süzüp aldıktan sonra yine karanlık ortamda serin mutfak dolabında bekletebiliriz, saklayabiliriz arkadaşlar. Raf ömrü 1 seneye kadar saklayabiliriz bu yağımızı. Ve kullanırken de arkadaşlar alalım yağımızdan. Kemik eklemlerine sürelim, uygulayalım. Yağ zaten çok hafiflenmiş bir yağ olacaktır ve hemen sinip gidecektir. Kemik eklemlerine, diz ağrılarına çok iyi gelir. Ayaklarımıza, omuzlarımıza, dirseklerimize, bütün eklemlere uygulayalım ve aynı zamanda da arkadaşlar varis oluşan yerlere, varisli damarlara da bu yağı uygulayalım. Bir günde bir defa olarak. Bu arada yağın kokusu muhteşem bir koku oldu. Defne yaprağı da güzel kokusunu veriyor ve biberiye de muhteşem bir kokusu var. Yatıştırıcı, sakinleştirici bir yağdır. Evet arkadaşlar, bir günde bir defa akşamları uygulayalım bu yağımızı. Cildinizin onarılıp yenilendiğini de fark edersiniz. Hem cilde iyi gelir, hem varisli damarlara da iyi gelir, hem kemik eklemlerin ağrılarına da iyi gelir. Gerçekten muhteşem bir yağ olacaktır. Evet, kullanmasında ne kadar kullanacağımız derseniz istediğiniz kadar kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ta varisler, eklemler iyileşene kadar, ağrılar geçene kadar zaten birinci haftada bile fark edersiniz varislerin iyileşmeye başladığında. Damarların duvarlarını güçlendirir bu yağ ve eklem kireçlenmesine de iyi gelir. Eklemlerin çalışmasına, iyi çalışmasına yardımcı olur. Gerçekten muhteşem bir yağdır. Evinizde bulundurun böyle bir şifalı yağ ve hep kullanın arkadaşlar. Evet, sorularınızı yine yorumlarda yazabilirsiniz. Alalım, bir baş sarımsak lazım bize. Bunu soyup hazırlıyoruz. Ve bu arada da arkadaşlar ben sonraki aşamaya da geçeyim. Şöyle bu biberiye. Yeni, temiz, taze biberiye topladım, geldim. Her zaman tazesini kullanmak benim için çok hoş bir şey, hoşuma giden bir şey. Ama tabii ki de tazesini bulamazsanız mutlaka
kurutulmuş hazır biberi de kullanabilirsiniz arkadaşlar, baharatçıdan alıp. Evet. Biberiyelerimizi bir cam kavanoza yerleştiriyorum. Biberiyelerimizi önceden tabii ki de bir durulayıp ondan sonra kurutuyoruz ve kullanımına geçiyoruz. Şöyle tersine doğru aldığınızda çok kolay çıkartabiliriz. Evet, şimdi biberiyemizin üzerine soyduğumuz bir baş sarımsağı komple sarımsak eziciden ezip ekliyoruz arkadaşlar. Şöyle alalım. Tabi sarımsağı havanda da dövüp ezebiliriz arkadaşlar. Bana sarımsak eziciden ezmek daha kolay geliyor. O yüzden bu yolu tercih ediyorum. Ve şimdi de arkadaşlar bu kavanozumuza taze zencefil ekleyeceğiz. Taze zencefil yerine zencefil tozu da ekleyebilir miyiz derseniz, evet, bir çorba kaşığı zencefil tozu ekleyiniz veya 50 gram taze zencefili ekliyoruz arkadaşlar. Şimdi taze zencefilimizi de rendeden, ufak rendeden rendeleyelim. Bunu da kavanozumuza ekliyoruz. Üzerine arkadaşlar içindeki malzemeler kapanacak kadar zeytinyağı döküyoruz. Şu anda ben yaklaşık 100 mililitre zeytinyağı dökmüş oldum. Güzelce malzemeleri karıştıralım bir de. Oh oh, nasıl da güzel bir tarif olacak arkadaşlar, inanamazsınız. Gerçekten çok faydasını göreceksiniz. Mutlaka ve mutlaka bunu yapmalısınız. Şimdi de arkadaşlar bir tencere alıyoruz. Tencereye ufak havlu seriyoruz. Su döküyoruz. Ben biraz daha su ekleyeceğim. Suyu şu kavanozun yarısına kadar ekleyelim. Evet. Kapağını hafifçe örtelim ve şimdi de bunu kaynatmaya başlıyoruz. Tenceremizi ocağa yerleştiriyoruz arkadaşlar. Evet, kavanozun kapağını hafif kapatıyoruz, örtüyoruz sadece ve çok kısık ateşte tam 30 dakika hepsini kaynatacağız arkadaşlar. Yani suyu kaynatacağız, yağımız da ısınmış olacaktır. Bu şekilde muhteşem yağımızı hazırlıyoruz. Şimdi arkadaşlar bir adet mum alalım. Bal mumu kullanalım mutlaka. Bir adet bal mumu yaklaşık 26-30 gram. Yani yaklaşık 30 gram bal mumunu alalım. Ve ufak rendeden bal mumunu rendeliyoruz arkadaşlar. Bal mumumuzu rendeden geçirdikten sonra arkadaşlar alalım bizim ocaktaki tenceremizi ve bu yağımızın içine rendelenmiş bal mumunu yerleştiriyoruz.
Tenceremizi tekrar ocağa yerleştiriyoruz ve kısık ateşte açıyoruz. Sonra da bizim yağımızı karıştırmaya başlıyoruz arkadaşlar. Yaklaşık 2-3 dakikada bal mumumuz eriyene kadar bu şekilde karıştıralım. O kadar faydalı bir kür, o kadar faydalı bir tarif arkadaşlar. Evet, bu şekilde karıştırıyoruz. Bal mum eriyip gidene kadar karıştırıyoruz. Evet arkadaşlar, ocaktan alıyoruz. Kavanozu çıkartıyoruz sıcak sudan. Ve şimdi tekrar bir cam kavanoz alalım veya cam kap. Bir süzgeç yardımıyla yağımızı daha sıcak halinde süzüp alalım. Bu yağ herkesin evinde olmalı arkadaşlar. Çünkü çok ama çok faydalı bir yağdır. Gerçekten bunun çok faydasını göreceksiniz. Lütfen bana yorumlarda dönüş yazınız. Varis oluşan yerlere uygulanacaktır. Eklem ağrılarına, kanın pıhtılaştığı varislerin yerlerine arkadaşlar gerçekten çok ama çok faydalı bir yağdır. Evet, güzelce yağını süzüp alalım. Bu yağımız hazır oldu arkadaşlar. Şimdi kapağını kapatıp yağımızı nerede saklayacağız? Tabii ki de buzdolabında saklayacağız ve aldığımız zaman, kullanacağımız zaman sadece birazcık mikrodalgada tutmamız yeterlidir veya yine kaynar suyun içine koyup eritip sonra kullanımına geçebiliriz arkadaşlar. Çünkü bal mumu olduğu için yağımız donuk olacaktır. Şimdi uygulamasına gelelim. Bu yağı alıyoruz ve her akşam yine biz böyle ellerimizle göstereceğiz ama sizler tabii ki de varislerin oluşan yerlerine, kanın pıhtılaşıp da kılcal damarlar oluşan yerlerde, topuk çatlaklarına, eklem ağrılarına, kemiklerin ağrılarına, dizlere, dirsek, omuz, parmaklar, ayak parmakları, ayağımızdaki ayak tabanına uygulanacak bir yağdır arkadaşlar. Her akşam uygulayabilirsiniz ve sabahta tabi duş alabilirsiniz. Zaten yağ hemen sinip gidecektir ama gerçekten çok çok faydalı bir yağdır arkadaşlar. Bunun faydasını gerçekten göreceksiniz ve bana lütfen mutlaka yapıp hazırlayıp uyguladığınızda geri dönüşlerinizi yorumlarda bekliyorum arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakınız. Yine yeni videolarda görüşmek üzere. Sorularınız, güzel yorumlarınız tabii ki de hepsini yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Günleriniz güzel olsun, size şifalar olsun. Yeni videolarda tekrar görüşmek üzere. Bye bye.